Tere hommikust kõigile! Täna on 2. jaanuar 2019, kui ma panen siia vale aasta, siis ma olen endas väga pettunud. Kell on 12:30 hommikul ja las ma räägin teile väikese loo. Mul oli tänaseks väga hea plaan. Ma plaanisin ärgata ülesse, ma plaanisin minna trenni ja seda kõike vlogida, et tuua veidikene ka uus aasta motivatsiooni võibolla teile. Siin ma pidin tulema koju ja monteerima ja olema üliproduktiivne. Ja siin ma ärkasin ülesse ja õues oli reaalne torm. Terve öö puhus tuult nii kõvasti. Ja ma olen nagu kõrgel ka, nii et ma kuulsin seda nagu ekstra hullult. Ja see oli nii annoying, sest ma ei saanud magada selle pärast. Ja nagu see oli nii kõva tuul, et ma ei tule mu mingi akel enda veest ära reaalselt. Nii et sinna läksid mu plaanid trenni minna, nagu ma ei suuda siuks ilmaga kodust välja minna. Ma ei taha minna trenni ja pärast mingi külmetada, nii et noh. Ma nüüd ei teagi, mul tegelikult on nii palju asju, mida ma peaksin monteerima ja mul on nagu ülipäeva asju teate nagu need päevad, kus te teate, et te peaksite lihtsalt koju jääma ja mingi 4 tundi järjest asju tegema. See on tänane päev, aga ma ei tea, kas ma viitsin väga. Ma proovisin jõule vlogida. Ei tund välja, sellepärast, et mu kaamera oli terve aeg nii halva settingu peal. 24. detsember, aka jõululaupäev. Miks ma käitun nagu ma oleksin 13? Nagu see iso oli mingi väga veidralt sätitud. Ma ei tea, kus ma olin, kui ma selle sätisin ja ma ei pannud tähele, kui ma filmisin ise. Kogu see vlog oli lihtsalt nii sebruline ja täiesti võimatu vaadata. Ma mõtlesin, ma lihtsalt säästan teid sellest, aga ma insertin siia enda parimad momentid oma jõuludest. Pole veel kingituste openimist teinud, aga Laura vaatas enda kingitust hommikul. Lihtsalt nagu ennes, nagu for no reason. See on veits imelik. Selle klippi nimi on nüüd, et Laura teeskleb, et on üllatunud, kuigi ta tegelikult ilma luba küsimata avas juba oma kingituse täna hommikul. Esimene kingitus kuusal on Laurale. Oota, tule vastu mulle veits. Vaatame Laura ehtsad reaktsiooni. Nii, näita, mis siin on. Šokeeritud. Oh, cute. Nii, mis sa veel said? Sa kindlasti ei tea. Fuzzy socks. Pehme. Oled sa üllatunud? Kui üllatunud sa oled, Laura? 11. Laura, mis? Veel sokke. Karuti ja niusi pani turu peale. Kord kui möödas olid iilid, unes pärkasid kõik siili. Oskar, kas sa oled lolliks läinud või? Oh my god, mitte, Oskar, mind ei tohi! Tal on reaalne kama... Oh my god, Oskar, kas kõige läinud? Kas sa oled haiget, Oskar? Teed, et kui ma selle sisse pannaks? Ma sain perfektse kaadri. Ta tapab ära mind, kui ma selle sisse pannaks. Ühesõnaga peale seda, kuna see matki on kõige meeldivama, siis see oli tore, aga mu varbad külmetasid. Siis ma olin nii väsinud pärast. Kas sa tahad ära minna või? Ei, sa tahad, te pidite... Laura! Okei, ma tulen teid hiljem kiusama siis. Ma palusin, kas sa tahad mu vlogis olla ja no ilmselgelt vist ei tahtnud. I am getting sick of this alone vlogging, eks ole? Ma näen ikka sind. Seejärel jõudis kätte uus aasta, mida ma samuti proovisin vlogida. Ma käisin massaažis esimest korda 31. Ma käisin just mu elu esimeses massaažis. See oli 1/2 tundi ainult, sellepärast ma ei julge pikemat alguses võtta. See oli lihtsalt the best experience ever. Ma hakkan mingi iga päev pole kooli käima. I am so happy. Siis ma hakkasin ennast valmis panema ja mind hitis kõige hullem selline... Kuidas ma seletan? Lihtsalt halb tuju. Ja me nii kui nii oli muu aasta enda peretuttavatega, nii et ma koha peal poleks nii kui nii väga saanud midagi vlogida, nii et these are my excuses for today. Ma nüüd ei teagi. Ma nagu, oh my god, ma ei söönud hommikul midagi. Mul reaalselt tuli praegu meelda, ma ei söönud midagi ja ma jõin kohvi ja mul pole kõht tühi. Mis inimene ma olen, ma ei saa aru. At this point ma on tunne, nagu ma teeksin mingi 24 tundi stuck in my apartment challenge'it ja ma tahan proovida teile nagu lasta kuulata, mis hääled õues tulevad. Praegu ei vaikseks. Isegi kui mul oli mingisugune väiksemgi plaan täna mingi hetk majast lahkuda, siis ma kardan, et seda ei juhtu. Update, nüüd on juba reaalselt õhtu, kell on juba mingi 9. Aga mina ja Laura hakkasime vaatama Netflixist ühte Black Mirrori filmi. Ma lugesin selle kohta, et see on interaktiivne film, mis ma olin mingi...
bitch, what the fuck. Ja siis suddenly Sydney snapib mulle nagu klipid, kus ta on freaking out, nutab ja vaatab seda ja nagu mängib seda filmi. See on reaalne interaktiivne film, nagu sõnaotsuses mõttes. Sa, nagu, võibolla siukas on olemas ja ma reaalselt ei tea, aga sa saad seal valida, kuidas see lugu läheb. Me oleme praegu alles mingi peaaegu poole peal vist, nüüd asjame süüa võtta. Sellist minu kiire check-in ja kohe kui see film on mul vaadatud, siis ma teen teile review selle koht, sest siia maali on see väga hea. Kätt on jõudnud järgmine hommik. Ma nüüd jätkan enda movie reviewga, mis eile õhtul poolikuks jäi. Põhimõtteliselt Laura on ka siin, ma tegelikult ta peaks ka kaadris olema. Sellepärast, et tegelikult tema teeb ka reviews meile, sest me vaatasime seda filmi koos. Nii, mis on sinu... Aga tegelikult, miks ma üldse sugest ühin? Sa ei saanud poolest asjast no, midagi aru. Täpselt. Ma arutasin... Sina ei saanud see, mingi aga ma... Aga sa olid telefonis. Ja ka ma arutasin pärast Sydneyga seda ja siin ma sain aru, see oli üli hea film. Ma väga soovitan. Ainult, et esimene kord vaadates ma olin väga segadses, sest ta ei näita kaua, see kestab. Ta kestab kuskil poolteist tundi vist. Ma olin nii häiritud sellepärast, et ma ei saanud aru, mis juhtub. Pärast ma sain teada, et sellel filmil on 5 lõppu. Me nägime ühte, ma vaatasin kohe peale seda teist lõppu ja mul on veel 3 lõppu, mida vaadata. Kui te olete Black Mirrori sarja vaadanud ja teile meeldib, siis see on sarnane. Aga ma tean, et Black Mirrori sarjas on ülipõrjus üks osad, millest ma midagi aru ei saa. Nagu see mõjus samamoodi, nii et see oli sõike veits creepy. Ma pean arvim ära sellega, et ma pean kaamerat köörab. Ma pole arvim ära sellega, et ma pean kaamerat keerama enda poole, kui ma räägin, sest mikker on siia poole vaata. Oh jah, ilma update, ilma teada. Täna on ilm parem selle koha pealt, et ei ole pilves, päike paistab, aga tuul on ikka sama kõva. Laura on thing, Laura kogu aeg kujutab ette, et ma olen täällä rahavõlgu. Näed, ta rest kogu aeg kujutab ette, see on kõige naljakam asi üldse, vaadake. Okei, kui ma otsin 15. Ja siis sai mulle veel 2 eurot mõõdu, kui ma tõin alt garaasist, et see oli 17, siis sa maksid 10 ära ja siis on veel puudu. Ei ole. Meil on olnud võrreldes eilsega nii produktiivne päev. See on golden hour. Ei ole, seal lihtsalt on päike, Laura. Me just käisime Reval Cafes, ma mõtsin, et äkki kui ma kodust välja lähen, mul on nagu parem töö... Töömotivatsioon. No, mul on õppimisega ka, et ma... Jaa, mul sama. Nüüd me lähme Lauraga sööma, sest me ei pole lõunat söönud ja loodetavasti ma saan jätkata enda produktiivse päevaga. Nüüd mingi auto pullapis me kõrvale. Appi kui pillik! See on alati meie laud. Me tulime Lauraga Kõrmen kafeesse sööma. Ma tellisin esimest korda nende mingid pelmeenid. Oh my god, et näevad kaameras nii artsid välja. Ja Laura ma on ka seal ja need näevad nagu... Okei, mingi naine kõndis mööda ja ma vaatsin talle otse silma. Noh, ma nüüd maitsen neid pelmeene. Aga ma vihkan hapukoort. Okei, tore, et sa mu peavega mõtlesid. Need pelmeenid on nii head. Ebareaalselt hea. Kõrmen kafe, Kõrmeni pelmeenid. 10-10. Tere hommikust kõigele! Ma ei planeerinud seda vlogi alustada kodus, sest ma olen nii palju kodus vloginud ja mul actually on täna midagi plaanis. Kuid. Ma panin selga just ühe mega ägeda outfiti, mida ma lihtsalt pidin teiega jagama. Lähme Laura tuppa tema ägeda peegli juurde. Te olete kindlasti seda pusa mul üli palju seljas näinud. See on minu casual ja mul meelib tegelikult selle outfitiga seda lahti kanda, aga ma panin ta kinnist, lähme õues soojab mu kurgu soojas. Kuid! Reaalselt, vaadake minu uusi sokke. Okei, mul on nii ebamugav hetkel. Need on minu uued the cutest sokid ever, mis jõuluvana mulle tõi. Need on Calvin Klein'i omad, mis on nagu fancy. Tavaliselt ma kannan mingi H&M sokke, aga need on nagu fancy. Ja need on nagu exactly samat värvi, mis minu see. Ja hetkel olen ma in the process of moosime ära mu emme, et ta viiks mind linna, et ma peaks taksoga minema. Oh my god, ma ei ole kunagi mikrisse krooks olnud vist. Saad aru, ma avastasin midagi just veel. Kui ma võtan selle seljakotti, no ja rahakotti on mul igulisema, siis need matchivad ka... ma ei tea, mis mul kaamera teeb hetkel. See on samat värvi peaaegu, mis mu sokid ja mis see ülemine värv siin. Ja see on samat värvi, mis see... Okei, teine, aga see on tegelikult tumedume siin ine. Today is my lucky day. Ma ei saanud minna bussiga, sest ma olin juba hiljaks jäänud. Ja taksoga ma ei tahtnud minna ja mu emme tõi mind ära, mis seal on meisnes. Ja nüüd ma annan veel Laurale võtmed üle. Sellepärast sellel inimesele ei jää meelde, et võtmed tuleks kaasa võtta. Nii, ma tegelikult tahtsin vloogida, kuidas ma Laurale need võtmed annan, aga siis ta oli oma sõbranna, kes ma mõtlesin, et täna pole üks päevadest, kus ma Laurale piilikus tegitan. Nii, et ma ei vloogin taga. Ma sain just sala infot, et Laura ostab endale Bubi jacketi, a.k.a. Teddy Bear jacketi, a.k.a. Emma Chamberlain jacketi. Ma ei öelnud just vist jagi eestikeelset sõna. Need on need pehmed jakid, vaata, mis on nagu...
pehmed. Laura ostab selle endale ja ma üritan mööda vaadata faktist, et meie kliimas on need ekstreemselt ebapraktilised, sest meil rast ei ole ilma, millal seda kanda. Sügisel on liiga külm, talvel on ilmselgelt liiga külm ja nagu suvel, kui on, okei, no võib olla suvel mõni päev, kui on siuke parajalt külm, vaata. Aga samas see on mingi karvane asi, nii et ma ei oska midagi öelda. Sama, ma ei saa aru, Laura, miks sa ostad selle? Update, ma olen täielik fail vlogger olnud täna. Ma vlogin hetkel Aivi vannitoas, sellepärast, et õues on juba pime ja kell on mingisugune 6 ja ma sain Linnas Vikiga kokku, ma kohe näitan teile, et ma teen enamik juttu siin ära, kuna siin on hea valgus. Jah, mul on projektor kaasas, aga ma eelistan alati seda naturaalsemat valgust veits rohkem ja me tulime Aivi juurde ja algus ma mõtlesin, et see on siuke tavaline külaskäik ja siis et hõrnis mingi full meetinguks. See on üli tore, sellepärast, et sa alati on mingi... Vabandust, see on alati üli inspiring ja me tegime, aga ma näitan teile ka. Vaata, mul on probleem. Kuna mul on mikro ainult ühele poole, siis ma näitan siin ja siis saa rääki, mida me sõime, sest ma asja siit poolt rääkida näidata, siis ma pean ümber keelema, aga ma ei viitsi. Ei, siin on Viki! Ja täna me sõime! Minu idee oli kõik toit, mis me tõime, ehk siis porgandid, need, mis iganes seemnete või rukkileiva snäkid ja kaks hummust ja Maria isiklik lemmik on röstpeedi oma, mida me sõime Riia tripil throwback moodan, sa paned klikki siin. Jaa, paned. Flashback. Lambist leidsin suhtes asja. Röstpeedi hummus, kus jahuvaba seemne näkileivaga. Viljas vetsi. See on hea. See on hea, see pole halb. End of flashback. See on üli hea reaktis, see on mu lemmik hummus ever. Aivi oli nii tore ja küpsetas meile imehäid muffineid, mis need olid kaerajahuga, siis punase sõstraga valge šokolad, kookus, suhkur ja natuke keetrit, et nad oleks moistid. Eks ole. Ja need olid üli head ja meie tavaline basic külaskäik törnis mingi full on business meetinguks, aga see oli nii tore, see on nagu... Ja see on nagu health therapy, et sa tuled, sa räägid oma probleemidest, Viki on nagu seal ja siis ta nagu on pikal ja räägi oma muredest, siis mina Aivi istume, kuuleme mingi, okei, okay, kõik saab korda mingi. Me tulime tegelikult Aivi võrde sellepärast, et ta hiljuti just kolis ja me tulime te muud place'i valdama. See on Aivi imeilus köök. Oh my god, ma demonstreerin, kuidas see kap, kas ma pidin puudutama seda või? Ja nüüd vaadake, kui ma olen kinni vana, ma vajutan nuppu. See on nagu mingi robot. Mul on kui tavaliselt puit kunagi ei meeldinud, aga see on siuke hele puit, nii et ta näeb nagu ülinunju välja. Ja siis siin on elutuba, me sõime ja siia tegelikult tuleb laud, ärge muretsege. Nii et ja me nüüd Vikiga probably hakkame minema, sest me oleme siin juba mingi mitu tundi on tõepab linna minema. Ja me tegime vahepeal nii intense räägimist, et mu nägu läks nagu, ta hakkab õhetama, kui ma ülipikalt räägin. Nii et arvatavasti ma peaks koju rahunema minema. Põhimõtteliselt nagu roughly on see vlog nüüd, noh, nagu läbi. Nüüd on nagu public service announcement, kui keegi ei viitsi mu vlogides kuulata seda, kuidas ma räägin, siis te võite välja eksida, seda vlog on läbi, ma nüüd räägin veits nagu personal juttu. Ma hetkel just hakkasin enda 2018 recapi nagu jälle monteerima on ja siis ma mõtlesin, et kuna see aasta ma tegin selle recapi väga sellise positiivse, noh, mitte, okei, okay, positiivne on nagu vale rõhk, mida ma tahtsin panna. Aga ma mõtlesin, et nagu iga aasta ma nagu veits ikkagi reflektin oma aastale nagu in a deeper way, aga ma lihtsalt mõtlesin, et äkki nagu inimesed ei viisi seda tiipi viisi sellest kuulata ja siis ma tegin nagu selle main kanali video, lihtsalt videona, et kui ma seda tagasi vaatan, see on kiirelt monteeritud, mul on lihtne nagu tagasi vaade 2018. aastale. Aga samas mul nagu, kui ma ise jälgin teisi sisula, siis mul Ma nagu enam ütlen YouTuberiks, sest sõna käib mulle veits närridele, aga nüüd ma ütlen sisuloojaid, aga see sõna vist häirib mind veel rohkem. Kui ma jälgin teisi nagu välisma YouTuberid, siis mulle meeldib, kuna ta on ikkagi veits rohkem personal oma videotes ja räägivad. Ja mul on tunne, et kui on osad vaatajad, kes on olnud minuga juba väga-väga ammus saadik, siis te probably olete confused sellest 2018. aastast. Sama confused kui minagi. Ma olen otsin terves aasta stiili või sisu, mis mind konkreetselt huvitaks. Ja see ei ole lihtne, sellepärast, et mul meeldib teha kõike ja siis ma olenki nagu, ma ei räägi sellest palju oma kanalil ja võibolla siis on väga segadus tekitav, et ma proovin nii erinevat tüüpi videoid, ma teen sit-down, siis ma ei viitsi väga palju sit-down teha, aga samas kui ma teen, siis mingil osale teist meeldib see nii väga, tulete mingi oh my god, siis ma proovin teha väga kiireid vloge, et nagu neile, kes tahavad lihtsalt vaadata kontenti, et sa tuled, sa vaatad selle ära, saad oma eluga edasi minna, aga samas ma tean, et nagu minul on osad inimesed, keda ma jälgin ja nagu nende puhul mulle räägivad meeldivad, kui nad räägivad. Nii et see on nagu hard to please everyone. Nii et
see oli murent. Sellel jutul siin ei ole mingit nagu järeldust, see ei ole nagu mingi conclusion, et nüüd on lugu ja aga nüüd ma jõudsin järeldusele, ei, ma ei ole mingile järeldusele veel jõudnud. Aga ma lihtsalt mõtlesin, ma annan teile teada seda, et te ei oleks confused, kui ma palju erinevaid videostiile proovin, sest kui ma proovin mingid erinevaid tüüpi videoid teha, ma ei tea kunagi, mis mulle meeldib. Nii et te võite alati jätta kommentaare, millis see stiilis videotele meeldavad. Ma tean, et see vlog oli veits rohkem siuke at home, siuke hästi palju kodus olemist ja see ei olnud väga huvitav, aga ma loodan, et pole hullu. Nüüd hakkab kool uuesti, mis on loogi masendav, nii et going strong, olge tublid ja näeme teiga juba järgmisel pühapäeval. Ja see fun fact ka, ma proovin nüüd enda schedule'ist kinni pidada iga pühapäeva uploadida, ma vähemalt proovin, vaheajal läks hästi, ei tea, kuidas kooli ajal läheb. Nii et näeme teiga varsti. Tšau!